Halo teman-teman sobat merpati semuanya, kembali lagi di channel Radar Hobi ya teman-teman. Oke, jadi pada kesempatan kali ini saya akan memberikan tips lagi ya teman-teman, cara mengobati merpati batuk ngorok yang cepat ya teman-teman. Sebelum lanjut ke inti videonya, saya akan menjelaskan sedikit ya beberapa faktor merpati sakit ya teman-teman. Salah satunya yaitu faktor hujan ya, atau faktor cuaca seperti sekarang ya teman-teman. Terus yang kedua itu biasanya faktor kebersihan kandang dan pakan ataupun minum itu kurang terjaga ya teman-teman. Oleh karena itu kita harus selalu menjaga kebersihan kandang, pakan dan minum ya teman-teman, agar merpati kita selalu sehat ya teman-teman. Jadi gimana sih cara mengobati merpati batuk ngorok yang cepat ya teman-teman? Berikut adalah bahan dan cara melakukannya ya teman-teman. Simak terus videonya sampai selesai agar teman-teman paham ya. Jadi bahan yang teman-teman perlukan adalah bubuk kopi ya teman-teman. Teman-teman terserah menggunakan bubuk kopi merek apa saja ya teman-teman. Karena di sini saya bukan termasuk dari bagian sponsor ya teman-teman. Ingat, cuma bubuk kopi ya, bukan kopi plus gula. Kalau kopi plus gula teman-teman bisa menyeduhnya dengan air panas ya teman-teman. Cara mengobatinya pun sangat mudah ya teman-teman. Teman-teman cukup mengambil bubuk kopi sedikit saja ya, terus masukkan ke dalam mulut merpati. Usahakan merpatinya itu jangan sampai memutahkan bubuk kopi ya teman-teman. Lakukan cara seperti itu setiap sore hari ya, 1 kali 1 hari. Terus ulangi sampai kondisi merpati membaik ya teman-teman. Jadi seperti itu ya caranya ya teman-teman. Oke, jadi seperti itu ya teman-teman tips dari saya. Semoga tips ini dapat bermanfaat ya bagi teman-teman. Apabila ada kesalahan ataupun ada tutur kata yang kurang berkenan di hati teman-teman, saya mohon maaf ya teman-teman. Jangan lupa teman-teman bantu channel ini dengan cara like, komen, share, dan tentunya subscribe ya teman-teman. Terima kasih.